madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni April shata 7 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Rata 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 12 kaw na 20 hta na rai nga ai. Yesu shanhte hpe, "Ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw, nsin hta n hkawm sa na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai," ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu gaw mungkan ga nhtoi rai nga ai lam hpe na hti lu na ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw n tara ai amu bungli ni hpe n-gun n jaw nga ai. Madu Yesu shi hkum nan mung n tara ai hku galoi mung n dawdan ai. Shi gaw tengman ai lam hpe chyu sha sakse hkam ai wa nan re. Shing rai, Madu Yesu gaw shi hkum nan mungkan ga nhtoi re ngu tsun ai. Anhte ni mung ndai mungkan ga hpe anhte a matu nhtoi langai mi re ngu mu mada chye ga ai. Karai Kasang jaw ai nhtoi hpe n hkap la ai sha, mungkan ga nhtoi hpe chyu sha hkap la chye nga ga ai. Dai gaw hpa hte bung a ta nga yang e, mungkan a nhtoi gaw wan shadaw zawn sha hkat htum mat wa chye ai baw rung rai rai nga ai. Karai Kasang a nhtoi gaw galoi e mung htum mat ngu ai n nga ai, yawm mat n chye ai jan a htoi shingkang hte bung nga ai. Dai majaw, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, mungkan a arung arai ni hta Karai Kasang hpe chyu sha anhte a nhtoi re ngu hkap la let, dai tinang a nhtoi hpe kaga masha wa a prat hta e mung garan kachyan ya let, nhtoi hta sak hkrung nga pra sa ga ngu n-gun jaw dat lu ga ai. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nawlang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na, makam masham hkaja lamang hta, Wa Shevin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 62 kawn, 64 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. N-gun ja kup lu ai htunghking gaw, shinggan maga mu mada ai, kalang ta mu mada lu ai, lawan ai, ntsa lam, jahkring mi a matu, mai byin ai lam ni hpe sha madung da ai. Kaja wa byin nga ai gaw, mu mada ai lam, mu mada ai nsam hpe shara jaw ra mat ai. Mungdan law law hta globalization ngu ai mungkan ting hta galaw ai lam gaw, tinang a htunghking lailen npawt nhpang labau ni hpe hten za mat wa shangun nna, sut masa lam hku gaw rawt jat tim, arawn alai hten za gawng kya shangun ai, kaga htunghking ni a myit sawn galaw sa ai lam ni shara la mat wa ai she rai nga ai. Ndai masa hpe dan law law hkan na, sara daw ni a jahpawng kaba ni hta tsun pru wa ma ai. Ga shadawn, African sara daw ni, sara byin a shagun laika, Sollicitudo Rei Socialis hta mahta nna, lai wa sai shaning law law hta madi madun lai wa ai lam nga ai. Dai gaw, Africa mungdan ni hpe gawng kaba na, jaga daw ajen ni, wa ni, shatai kau na, grai lang shakut masai. Dai gaw, shawa matut mahkai ai lam ni hta mung teng nga ai. Dai ni hpe malawng maga, dingda mungkan, chyen mi kaw nga ai ginra ni kaw nna hkang ai re ai majaw, African mungdan hkan na ni a matu hte, dai shara hkan na manghkang ni hpe madung n da ai, htunghking lailen ni hpe n hkungga ya ma ai. Dai hte maren sha, sinpraw dan na sara daw ni mung, Asha mungdan ni a htunghking ni a ntsa ahtu hkra ai lam ni hpe madi madun ma ai. Mu na kyit hkai de ladu shalai shakrang kau ai majaw, akyang lailen nnan ni mung pru wa ai. De a mahtai hku nna, dai mu na kyit hkai shangwi shapyaw ai lam ni a n kaja ai lam ni gaw, htunghking lailen kaja ni hpe jahkrit shama wa sai. Grau nna san seng ai hku hkungran nna, dinghku de ai hpe jahten nga ai. Dai ni na masha law law a Catholic makam masham gaw, makam masham hpung nnan ni law htam shamu shamawt wa ai hte hkrum nga ai. Shanhte hta na nkau mi gaw, Chyum laika sha madung re ai ngu ai maga de gale wa nna, nkau mi gaw Karai Kasang n lawm ai wenyi lam hpe sharin ya ma ai. Ndai gaw, maga mi de mungkan lam hpe marit ai, n shadawn n sharam jai lang ai hte, tingkyeng myit machyu ai uhpung hpe masha hku nna bai tai ai ga rai nga ai. Rai tim, lam mi hku rai yang, matsan mayan rai nga ai ni hte, uhpung uhpawng a shingnawm de na ni, yak hkak jam jau lam kaba ni a lapran e nga ra nna, shanhte a yak hkak ra kadawn ai lam ni a mahtai ni hpe tam nga ai ni a ntsa, ahkaw ahkang la ai tai nga ai. Ndai makam masham shamu shamawt hpung ni gaw, tinang myit lu ai, dinghta myi hkan ai, myit masa e ngam kau da ai hpawat, tingkyeng akyu shanang ai lailen hte hpaji hku sa jahpring ya ai. Anhte hkap yin la ra ai lam gaw, lama wa kashing kamun hkam la da sai anhte a masha ni nawku hpung hta lawm nga ai ngu ai hpe n hkam sha ai rai yang, anhte a jau ginwang ni hte uhpung uhpawng ni a gawda hkrang ni a majaw mung, kalang lang hkalum la ai hpe n hkam sha ai zawn re ai ni, manghkang kaji kaba lama ma wa nga wa ai shaloi mung, amu dap hku, garan up hkang masa hku hparan ai lam ni a majaw rai na sai. Shara law law hta, sagu rem ladat hta up hkang ai ladat grau mat ai. Sasana magam bungli hkrang hta sakramentu chyeju kumla jaw ai hpe grau maju jung kau re ai lam ni mung nga chye ai. Laika masat 64, dinghta lam hkan ai lai masa gaw makam masham hte nawku hpung hpe dinghkrai marai hkum hte seng ai de shagrit kau ai. Grau nna makam masham lam hpe tsep kawp nyet kau ai marang e kyang lailen hten za ai law wa ai. Marai langai hpra a mara hte shawa a mara ngu ai hpe dum chye ai hpe shakya kau ra ai. Htiktang matut mahkai masa hpe man man shatsaw ya wa ai. Ndai lam ni gaw, lai shai grai loi ai asak prat ram sai ma ni hte ramma kaba ni hpe myit mau ung ang ai de du shangun ai. American gumsan mungdan a sara daw ni madi madun ai hta, nawku hpung gaw masha shagu a matu tara shang ai objective moral norm ni nga ai hpe atik anang tsun ai hte maren, anhte a htunglai hta ndai sharin shaga ai lam ni gaw n tara ai hte shinggyim ahkaw ahkang hpe tawt lai ya ai ngu nna tsun ai ni mung nga ma ai. Dai zawn hkam la ai lam ni gaw dingyang byin ai gaw n rai tim, masha hkum shagu a ahkaw ahkang ni hta sep kawp kam ai ni hte kyang lailen tara hpe ra ai hku hkan ai hte pawng nna pru wa ai rai nga ai. Ndai mu jut hta, nawku hpung gaw myi man lata ai lama ma hpe n-gun jaw nna, marai langai hpra a ahkaw ahkang hpe chyingbai jaw ai lam galaw ai ngu nna mu mada ma ai. Anhte gaw shiga jaw ai hpe madung da ai shinggyim uhpung uhpawng, jahpawn lawk ni hte n sharam n shara kabut bung ai hta nga nga ga ai. Yawng maren sha re ngu nna hkam la ai, dai gaw anhte hpe matsing na zawn re ai kyang lailen hpe masam maram ai hta ntsa lam sha hkan galaw ai de woi sa ai. Dai hpe bai tai na matu anhte gaw azing ayang myit sawn sumru yu ai hpe jaw lu ai hpaji hpe sharin ya ra ai hte, anhte manu shadan ai arawn alai ni hta kunghpan ai lam hpe gawde lu hkra n-gun jaw ra ga ai. Ya matut nna, Mama Mary nhpum ja-an shana ya na buga ntau hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, Sawbum Tau Aseng, Sawbum mare kaw nga nna, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ya ten hta, magam bungli shakut nga ai anau ni a kahpu ba Lapya Brang Seng myit su kangka ai hte, anhte kanau ni hpe grau chye tsawra ai hte, kasi kaja chye madun lu ai kahpu kaba byin tai u ga akyu hpyi shakram dat ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP Hpyen Yen Kyem kaw shingnu nga ai, Asum Ta Maru Lumban gaw, Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ya ten magam bungli shakut nga ai Patrick Lahtaw Hkawng Hkawng myit su kangka ai hte, kasi kaja chye madun lu ai kawa byin tai u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Lam shagu hta n-gun jaw karum la sai kahpu kanau jinghku jingyu ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang htam latsa shaman ya nga u ga ngu, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat ai. Kuhkai Jau Aseng, Tamun Ne mare kaw shingnu nga ai Agnes Mahkaw Kainan mung, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpe tsun shadum mayu ai. Hpung kaw games ginsup ai video chyu sha yu chye na malai. RVA lamang hpe manit 30 sha gaw aten jaw nna madat hkam la, hpaji la nga ga, RVA de kalang sha pyi laika ka bang yu na ngu ai myit mung rawng nga ga ngu tsun shadum shana dat ai. Sawbum Jau Aseng, Sawbum mare kaw nga nna, ya loi je kaw shingnu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, ya ten hta majan a majaw, Gaidaw IDP Hpyen Yen Kyem kaw shingnu nga ai, kana nbrang Bawk Tawng hkumhkrang hkam kaja lam n lu na, jahkring hkring machyi makaw hkrum sha nga ai ten, hpan Madu Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nga u ga, lamu kasa ni hte rau bausin makawp maga ya nga u ga, hkam sha nga ai ana ahkya tsin-yam mung, Karai Kasang Wa tsawra matsan dum lama ai hte, shamai shatsai kau ya hkrum na, asak galu ngwipyaw hkam kaja wa u ga ngu, ngai kanau ja ja akyu hpyi ya dat ai nga nna shana dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, 110 M seng la shangwi shapyaw da ai, Pungkung Kawng Sakse ngu ai yu ngwi mahkawn hte, nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Nmuk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai, Francisca Jangma Bawk Ja gaw, America mungdan kaw du taw nga ai, hkuhkau dik ai manang jan, Lazum Hkabu hpe grai marit myit dum ai hte, manang jan ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ja gumhpraw tam ai lam hta awng dang ai hte tam la lu u ga, ngai manang jan kyu hpyi ya dat ai. Ya ten hta ja gumhpraw tam shakut nga ai kasha Lucia Labang Jaseng Pan mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, magam bungli ni hta woi awn nga ai bungli madu laban ni hte manaw manang ni mung hkam kaja ai, myit su ai ni rai nga lu mu ga, pu ba ai lam ni hkoi mat lu mu ga, hte anu ni yak hkak jam jau nna yu wa ai shaloi, nye a kashu hkan nu ni she rai nga ai, nga nna atsawm sha lam hkap madun la wa sai, n nga mat wa sai, Awei Agnes Lazing kaw a wenyi mung, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ningai nga lu ga matu, ja ja akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Mungku Jau Aseng, Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai, jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ya ten anhte Mungku Jau Aseng hta hpung magam gun nga ai, sara Dashi Gun, shi gun hpai nga ai, Karai a magam lam ni hta myit n daw ai sha, gun hpai shakut shaja lu u ga, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni Karai Wa tutnawng jaw ya u ga matu, myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak Jau Ginwang Loi Je, Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shwili Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai, Balu Hkawn Nu gaw, galoi mung myit dum tsawra nga ai, hkuhkau dik ai manang jan, ya ten Lungshawn Jau Ginwang, Ginhkan Manmyen Ta Hpalang kaw shanu nga ai, Aning Dumbu Htu hpe grai marit myit dum nga ai hte, shi hpe Karai Kasang makawp maga ya nga u ga, ngwipyaw hkam kaja ai hte shi galaw sa nga ai amu magam bungli ni yawng mung awng dang ai shaman chyeju hkam la u ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, Wa Jau Jauhpa Sunday Awng, Wa Jau Lazum Tu Lum, Wa Jau Lahpai Naw Ring, Wa Jau Hpau Dau Tu Ja, Wa Jau John Lahtaw Zau Doi, Wa Jau Lazum Lung Wa, Wa Jau Lazum La Di, Wa Jau Jangma Yung Wa, Wa Jau Lahpai Awng Dang, Wa Jau Muihpu Nawng Lat, Wa Jau Jangma Mun Sawng ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, shanhte a sagu hpung masha ni hpe kangka ai hte, wenyi lam mungkan lam hta woi awn woi sa lu u ga, ja ja kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Pungkung Gawng Sakse ngu ai yung ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.